Гьеб мацӀалъул рахъалъа дир-дирго гӀумру хъвадариги букӀула, дун хъвадарухъан вуго, дун вуго. Кутакалда захӀмалъаб хӀал буго магӀарул мацӀалъулгун нижер мухъалда. Щайин абуни, тӀоцебе нижерго учительзаби рукӀун магӀарул мацӀ кьолел. Школалдасаго байбихьун, гьелъул рахъ тохаб буго. Гьаб дир росулъ гуребги, гьаб нижер мухъалда ругел, сверухъа-сверухъ ругел гӀанди мухъалъулго росабазулъ. ГьабсагӀат нилъ къватӀир рахъун, гьаб магӀарул мацӀалда дуца цӀех-рех гьабуни, дуе жаваб кьолев гӀолохъанчи къанагӀатги ватизе гьечӀо. ГӀайиб чӀвазеги рес буго, нижерго мацӀги букӀун бицулеб, цинги гъоб школалда гӀаги бацӀцӀадаб гъоб магӀарул мацӀ бицун кӀалъай бугеб сагӀаталги гьечӀони, гъоб сагӀаталги гьанже гьаб заманаялъ нахъе къотӀун, тӀаса-масаго бугеб жо буго, гьеб магӀарул мацӀалъул кутакалда захӀмалъи буго. Цебе умумузда тӀаде гъоркье хьвадун, магӀарул мацӀ лъалел гӀезегӀанго рукӀарал, почти киналго рукӀарал руго. Чачаназулги лъалеб букӀараб буго мацӀ, гъоб лъазе абун, магӀарулал ругел нилъерго росабалъе гьенибхунги, чачаназул рахъалъе гъорехунги лъимал цоцазухъе ритӀун, кӀиго-лъабго моцӀ бахъун, ругьун гьарулел рукӀарал руго. Гьанже гьагъаб къагӀидаги гьечӀо, гьаб школазда божун гурого, гьаб магӀарул мацӀалъул кӀвар кьезе къваригӀараб къагӀида буго, действительно, гьеб дагьаб захӀматаб рахъалда буго нижер гьелъул, гьеб мацӀалъул гӀадлу.